O ko ate Sulieni. Iyo koe ni ko mawai koe Lina Whawhetai ke Okay. Eki. Katarina. Iyo whawhetai Sulieni. Katarina. Katarina ko melenga wa mo Ko au Sulieni eki. pe mo meki o ku ke lotonga live mai he Pacific TV Radio ki Australia katoa. Kau kore atu pe mo ke iyo, mai o hao fatu. mo. O flahi atu, malangawe. Iyo, o fatu e mere ka maki mo tolu pe kia Sulieni mo toa. Ka me koe lau koe taulea te koe whawhetai te eki. Koe tuunga ko tongani e taimini o kei o ko kei motu pea e whetu taki ko ia ki tuapule anga o ta tau pe telefoni ta mo e interneti ko e tuunga ko ia ko ki toke lau ko tonga tapu pe hoki pea mo e ua o kai ko e whetu taki i laini telefoni ko vava mo hapai o te keke lava whetu taki telefoni ki ai ka uma afo ki ai ongo niwa aia koe whetu taka pe nia i he mea ngā ue pe ai whale ni ai au whatai ni pe ko ngā ki ngāhi whetu taki. Ka koe anga koe whawhofua koe ka tā whetu taki koe ato ngā TCC mahalo e kamata pongpongi ai hoko lelei a eni mea ngā ue o tatau i e telefoni whaotonua mo telefoni whawhapure anga ka o maafo ki ai interneti o hange foki ko ia o ko talanoa atu ai ko i e whiawhi o e ahoni ko ngā ko e mea ngā ue whetu taki pēni ai whaleni o ko lava ke whaau ngai ko hi ke lava e ngai whawhetu taki e whenga e akwa whapure anga pia mai ngahi wa ngā ue ko ia ko i ki tō pure anga pe tuku peke uhanga pe o atu pe ha ki o ngongo o whilawea i pe mo e anga koia o tuunga koia o tonga ni talu e mea koe nai hoko i aho toko naki koia o wike ko o si. Aia nai hoko e whatamaki whae na tūla koe ni neongo koe mea ako tātai taha e mi hoko. Kana e hoko me mapuna koia e mo unga afi hunga tonga hunga haapai o ne wesia i a tonga i e sia toko naki ka koe ata ni mai a koe o sanuari o e tau ko oni wanoa ua. Pea i ke ngata foki ai ko ene mapuna ko ia whakataha mo e pā le o lahi au pito pena au piki nusila ai o ngona ai o puki ko ia ai mo unga afi ko e ni pea ko e taimi tatau na tuku mai ai whatokanga pe au kula me he pule anga pe whetukutuku ai kakai ko ia o tongani. Ange koe o mo mea i toki mahino le lei hemi ki a te mautolu pe makakai tonga. Ai uinga koe nai tutu unia e la a ko ngā whanua. Tahini ko Queensalo te tupo tolu. Ti ona toi whanofo fo ou mai e ka inga koe mei niwa fo ou. I vai whanua e wā. Aia koe whahinga whainga ta te hemi toka pāpalena te hemi. Hiri ange koe ai mea koe ni nei mafola a efu me mapuna mo unga afi. Ai nea o ia ke fute e hono manu ni maafi o hange ko ia ko ngahi ata ko ia nei afi e se tutaki satellite one ka puia e o totonga tani whakatupu ai hanga pe au pula e nea una maalunga ke mita tahanima me fukahitahi e ne hake e mata whanga whahifo o tonga tapu e ua me o tu hapai. Ngai ahoro tau situa mea i o a umai ai pē ki he ahoni tau kokata pongpong. Ai whakahoko o ngahi savea, ke lahi a ngahi mau mau, pe kai ki ngā tai, pe ai pa moe ripoti, o kutuku o kohoko mai, me komiti whawhonua ki ono pule i koia, o mea whawhok whaa. Ai ana nau hoko ai ngahi whakataha, ki ono areai, o ngahi ngā ue pa moe palani, ke whakahoko mo whakakato. Pe he whoki ke anga koia oi whotutu o ke kahau. Hoko mea whoko ni ia hange koe kulawi ki a iko mea who ou e ni a ki anga koia oi wakai at mautou koe i tonga tapuni.
me motuhia au pito pe fetu taki whalot whanua me fetu taki koe ki mori ko i koe mau koe ke laine whaipa fetu taki koe no whakatoka i tahi kiria mapuna koe ai mo unga afi ai ni koe kei polo whai koe ai fetu taki koe mo tolu to pre anga pe ki wawa o koe mo hapai ai koe laine taha whako lele koe ki fisi o lata ki to pre anga kei polo taha whakatoka ia lele koe ki wawa u ma kei polo taha whakatoka ko o alu koe ki hapai. Motu loa ngo kei polo ia koe ia o matu ungai ai ikai koe ke toi hoko atu koe ai ngahi whawhitu taki koe ni. Nei toki lava pēa e whitu taki mo otu motu i e pongpongi monite a tāwhitu ai a koe monite a o rike ni hiri ai wholau ai ngahi wakare o ai kautau ai ne awhio ke whai hawakai ke ngahi tuku i motu. Ia, o mai koe ki e aho ni o ko whakangatangata pēa e whetu taki koe ki wawa o mo hapai, te o whafou ia i e telefoni satelaite mo e telele ti o pēa o ko te eki pēke lava whetu taki a mo e ongo niwa, pēa o ko ngari e si iangi ai tuula veango fua e ongo niwa koe ungi toki. O kuna mama o atu naua ia me mo unga asi hunga tonga mo i hunga hapai. Ai ko tonga tapu pe mo ewa ne lavi ke i tuli eni o lava ko kia e fetu taki telefoni. I tenta tau pe foki ko iko ko mau ko e line fai pa fetu taki ani ko ne lava kia u whakatoka ko ni ko i sahi mate ai pe ko ai internet. Ko tu ko to la mo tolu mo fifiri lolotonga pe ko e tau fetu taki i e taimi ko e na kamata i ko feinga mo hola ko e a kakai ki ngahi. Seitu o maalunga ange ko tu pe na mo mamata mai ki ngahi ata ai. Lolo tonga pe ko ia yo ko te ia ha te taki ia ka ko nga ko motu ia ko ai ngalaine ko ni ka fai foki ai nga au e nge ni wala ki nai ka ta te taka tonga si ke to hoko atu ai te tako ia pa fa fo fua pe ki a pong ke hoko lele ia to te ka ke nga ta yo fai ai fa te taki ata te motu to pre anga e emaili pe ko Facebooka, pe koe hapea, whainga whetu taki, o kulawa koe ki whai whetu taki, kai uma afo ka wawau, te pe whoki ki hapai. I au sa pate koe ia koe ko tau ki tua me ai taim pongpongi, na e ngau e atuai, ai whekumi, ai pule anga, ki he kainga koe ia o atata, te amo ahau, ki e toko ua ne ripoti mai o kuna puria. Tēnei mau e tō taha whainga maari e pē, te mo tō taha Britania, ka ko pēkia, aia koe uruaki tō taha nei whaha koe ko pēkia, ai koe papalangi Britania. Ia o mai koe ki e aho ni ko lava ki whapapau i koe tō tolu ko nau pēkia, ai koe tō taha Britania neo lava ki ai koe se whine ta uononga furumanima, pea iai foki pea moe toko taha mei mango koe se fine Britania nge koe neulawe ki ai pe iai pea moe se fine ta uono nima mei mango kau maa moe tangata tau whango furu mahiwa mei no muka pea nai mau aho nau ngahi ripoti o hani i na nau whaha e ngai whamatala ko ia o whai aki koe e se kumi Tokea nga tinau tolu ne nga hilaulawea so nau sino te ako whainga maari e te mea o mai koe ke taimini. Ka ke hile aho kana mapuna ia e mo unga whiko tata noa te mea kona e hoko. Hile aho kana mapuna e mo unga whi na e tuk wholawa lewa e voia ngā hau koula te mo i timi ua ki tokoni. O kawa e pot ngai mo ui ma kau matau tau me ngahi kupu whekau a kike o tu mo ai hapai. O ave ngai tokoni ka wai e vai ko ne tokoni ka mafo ki ngai te niti ko ri ko la yo mau na to folawa tua e voia late ia atu si te pekoia o e weekend ai ko ania fia mo hatimi me pot ngai mo ui pe foki ki hono fralahi atua e ura tokoni mo ura tokoni ko na to mo ave ma tu ngai ni ngai ripoti mi ura ki vaka na flau ko ki mango Ndena kawai mo pono i fua te amono muka. Ai ne whatau mua e uak tokoni ke o tu mo mua
Ko hina holo ko toa ngai fale no fo anga I motu ko mango. Ko mango kai pete aha fale tuu. Fale pe e ua nei kei tuu I fono I fua. Te a mau lahi au pita no muka. Ko tu he tei mini ko sai ngā ue ta ko kamata ke te tukutuku mai a kakai me ngā sei tu ko nei ue sia ka oi aki nau tolu e ki motu ko atata ki tonga tapuni te a koe ngo motu ko mango mo fono I fua ki no muka o kwa manaki ke se tuku mai a mango katoa na fulau mai tai miono hengi ko a pongpongi pa fofua e tau mai e ki tonga tapuni ki tai mitolu e siasi. Te kai kia mahi noia mo ngai mea koe whai, a koe pe tala noa hange koe kau atata, kuna toko te au nongo furu tupu. Na ai pia feitu uia I tonga tapuni ke whakanofunofu mai ki nau tolu. Koe pe ki te aha whale tu I atata. Mahalo koe pia whanki whale ngai feitu ko o maurunga ange. O hange ko tala loto a ki nau tolu nei whai no whai ki eke e whaleni. I he taimi tatau pe na ko tuku mai ai e konga o e wahihi fo ai a ko kanoko polu pe he me ngai whamatala ko whale e wataha i e kanoko polu na holo au pito pe ei mo whale tolungo fulu mani mana e maulahi kana se tuku ai e kakai o kanoko polu ke ngai whale huwhanga pe tu whai me ngai tokoni me pule anga koe wahe kolo, koe whale e walu, polo I kolo motua, te a maulahi ai whale e wanoa. Lipoti koe me e wā, koe whale e ua kua holo, te a maulahi ai whale e whanima. Ngai lipoti koe me e wā, tai au ngā aupite taulanga nā whanua. Katoa ngai tisnisi koe ku te hifo anga mai nea koe ki ai, I ohonua, os katoa. Whale koloa mo mea kotoa, os katoa ia. I hake koni koe ai te au. Monu hange koe koe ngahi whamatala ko o mai, koe palastiko hei lala tangitangi, kei gaha mea hoko ki ai. Kana iai a ngahi whalau wakau hange koe koe ngahi whamatala, nai whainga maari e pe. Ue sia lahi au pite mau anga vai inu, o ta tau I tongani, te ke toenga koe o eua, mo hapai, Ue sia lahi au pite mau anga vai inu I e fume mo ngāsi. Te koe taimine o ngā ue pule anga ki whapapau I o malawa ki kei mau pe e vai o maru pe unga ki heino. Koe timi koku na whaho koe uraki sa vea ke mau, kau kia e kau whahofonga me pule anga, ma ngai kau taha I kai whapule anga. Aia nei tukat peki nau tolu ke ngai kolo ke matawhanga ko tonga tapu, e au tāpate ke nau whai e sa vea wakai e ngai mau, ke ngai whale no ko anga. Te ikai ki ngā tai, wakai koe hae anga se mau viviri, ka ko kamata ngai ngau e ngai kulupu ngau e ke pe pule anga. Ti ona whakataha e ngai ripoti o ngai mea ke mau ke whai ha ngau e ki ai. Te hanga I te whalau aki wakatahi, mo wakapuna, mo ngai pole. Koe wika ngai mau koe ke uafu mo e fōpune ka apui ai tō anga wakapuna. Ko toloia I ngai se whalau aki whalot whanua mo whawa pule anga, ke tō whai pe anu whanonongo mai me pule anga I taim whainga maari e. Te a kua tonga whai ngā ue ke ono tafi mo whakamaa I malai wakapuna. Koe ui koe uha maka, pe toi fuwhakai fia au pitoangi ai e fōia. Ka neongo ko kanseri e whakatokanga pe au kula, te a hololahi e mapuna mo unga afi, ka kukohoka te whoki anu si ofi e tōnga koe o ki ai whanua. Ka kia ko utala noa ki pe whoki e tulieni pe ka te koe mere mo tolu kotoa. Ai mea koe nai hoko koe ki tongani. Koe matawhanga nuku alofa, hange koe mea koe ko lawe ki ai. Ko aia koe konga ia tonga tapu uluake, lele mei mui sopu o a umai koe ni ki he palasi whakatu I nuku alofa. I longa pe pokia koe ngā koe ngahi api koe o kutu. Hanga he pe au ia o mai maka, ngahi ku makalalahi koe e fōsoa aia koe motolu ko wanga mahe ni ki ai. Mahalo koe toki hoko ai se tūtaki, e lava hen ke tok tuku a te ngahi atai pa te mo mamata mai ai.
ka pui e makamaka ia ai hala pule anga mangai matawhanga koe ni tahi ko le holoki e ia pa mangai mau i pe ke tu pe ngai fale ka koe mau lahi te ngai ape no fo anga hao pe pala so tu ia no alofa ko konga pe koe ta fa api ko ki tahi oi a i longa pe ia ko ngawe ai tahi pe ngai ko ngai o ki a pe hange ko lawe ki ai ka wike ki a hao e si ai ki he palasi ko e fale ka i si viu o ku kei tō pe ia ka mau pe ngahi ko ngai ki. Lele koe hala koe ki tō puke lai tahai o e mau ka koe ngahi whale no fo anga. Pea ngau e pe a ngahi mea ngau e koia ai pole a ngā ki hono tele koia ngahi hala mo whakatoka maari mo whakatata e maka ki ongo kau hala kohi ka lava ai whewhanonga aki. Ka mata koia me he ko ngā koia ki mua tu koe i tā noa i e whanonga koe ni koe ki ma o whanga me a tatau pe hono omi koia e tahi ai maka koe ni koe nai whaua ki koe whosoa o mai ki he loto hala pia moi wheitu koe ni o kumahe ni koe pia moi whanonga holoa i koe ai kakai mahalo koe tōlahe mo tōlok mo hanga o ilo i ai api i he aluatu ko ni koe alu hala ki ma o whanga pea awhe to o mata o ki he whale mā kauri fo ou pea hi tuli ki koe au pea api koe o yongo mātu a koe apa speak out toke koe wha i auloto atu koe ne me milahi ai mau ai ana teke i whakataha pe whale ia me mua whakataha me si mawai o awe ia ki mui o stai au ngau pito ia hoko mei na iai ai whale na i loa koe Villa Mackenzie mau lahi au pito apino whaanga koe a Palestini o e siasi au fitu a maka o sta aki moia hoko atua i we sia au pito ai whaitoka taka o nove lele atuai o a o ki ngata anga koe whaitoka koe apino whaanga koe o e talwhakaulahi anu a seleria ko ki tonga ni o kumalu au pito pe ko ka me e hoko ai ka mahino foki ko e api ko ia o tu whehanga i atuia te a moe wafu tau whahau tupo wha ai au kumalu i ai api ai he ko hinga he na tu pe o hanga tuki ai au ka kia mau ai ko lele hoko atu ngahi api ko ia i he kauhala to matau e fononga ko ki ma ofanga o ia pe me ko veve pe mo me ka fanga mali pe ko alu ko ki patanga ta fo fa ofa au pito ai hake ko ai tahi fono maka hala mo ngai me a ko toa ko nga fo ko feitu ko ia ko feitu pe au tu la ve ngo fu ai o si la ve tu ki e ua ka ma afo ke ko nga hihifo ko hihifo fo ki ko ngahi matatahi ko ni poko ngahi resource ko ni koe ka matape me hatafu Hawaii aya ko hatafu beach ko kano ko polu foki o ku yai ko ni koe avakaloa liko alofa Hawaii ki he Samaritani blue banana ko heilala ka to ngai se tu ko falawa tu ko kita ha u fe tu pe os ko to ko ta fale tu ai ko te tu pa kita koe me mui kolo ko ni ko hata fu fononga mai ai e mata fanga ko te hau pa kita ia o si o mai ki o a o mai ke ta fa ko ta ha nei ai pe ngai fale na ke tu pe i ri ko alofa o moia ka to ai ngai me ko fa mata la tu o si mau ko to ai ngai ati ko o a pe tu ko pe ai tahi pe ko me ko ko te mini hanga le va he e pe au ya o mai ai maka ko ngahi lau one ko nanga mahenia ki ko he mata fanga ko ni ko ka mata mi hata fo fononga mai ai kai te ala one ya ko fa fo no maka ia ai ko anga ko ta waka ko ki ai ko ki to e hange ya ko ne fralata ko ni ko e angu mo me ai pe mo fala me ki to ngani ko ke ai fo tunga ai
Paku kai ke hanga o la ve ko nga nga mata fanga ko ni mi ke se pati pe ya mo fa nga ta time ko to pe me ke to la ngai pe ya mahino ai ngai tanga ta pra na tu la ko ni anga ko sai kolone ko ina ko hakamata ni me fo i to ngani ko pu ya mo nga fi ya ku te ke to e falata ai no fo mata fanga ia ngai ko ko mata fanga no alofa he hoko pe ni ya ke ngai o ku tu la ya mo fo pe mo i be foki ai koku ya ko ni ko me mo nga fi le ngo alu pe ke holo ka mai no pe ka te tau tolu ana lunga ko mo nga fi ko ke tau hanga ilo ko fa to kanga pe ko tu ko mai ko me he pure anga ai pa pe ke to kanga ta ko toa ko tai me ko ngo nai fa nga ngo pe he anga ko ya ko a to na ki ko pa ke fononga to ta ko to ke kumia ngai se to ko malunga ni ia fa matala mai me hifo ko aniasi na e taki angai ai to kon me falelahi me ta hine ko ni ka ke ngata pe e me to kon ka te na to hange ko ka atata na ti mai o fa no mai ki hata mai se to ke ka fa no to konia o na to ko hata ko ka no ko polo pe mo a hau me ko ngai ko lo ye to ko ke ani ai ha ke ko ya te au pa ku e sia pe ke ina ko ya eta hi e kele o nga hi se to ko ni ko mau ko ki ngoi anga mau la hi au pito ye ko nga ko ha ke ta hi o ngona mate mon manu anga ko fanga pulu fanga puaka mga me pe he ko pa pole malai ta ha go se ko ki ai pe mo fonua ko nga ko si ye vai me ko nga family ko na se ni ti ko ya ko ku jadi ti ko ya ko ma o ko fasi o aki ai ka via be foki ai tokoni o ku tufa e pure anga pe au sai be me so tokanga ia ai pure anga ko nga foki ko hoko se ngata pe ni o Claudia e nga hi ka ta ko lo ani ko se nga maria ke hiki ai to tonga vai to ke nga ko lo ke he pe au sai pe a ko le ke nga hi fale ko lo ke o te nau fa hoko nga me ko ni e ko ia ko e tai me fa ngata ai ko fononga to ke nia ke foto ko a ko pe ke mahino ko ha nga hi to oni pe o to lo ti foto a ko ko me ko ko fenga ke fono tai mini ke fravave no fama ko ya o e fu ko pa le malahi me ko e mai foto kanga pe ko mai ke la no ko pe fal a kakai o o ki to a ko nga ko e fu ko ni pe o ta mai ko e fu ha o frata mo ke mkale o kon ko e pu ya ke ko mai no foko sulifa pu ya ke me fumo nga si ko ni pe ko anga ya o e fale yo ko fai ko ya ke kakai pe tu ye ma lolo tonga foko o te ke a mai ko viti ko ki tonga ni ko ni o ku tu ma se kakai ya fai ko ha o inga ko viti ko inga ko e fu ya mo uri ko anga ko te fononga ko ye lo tokolo ili anga ko ne me ko na ho ko i tona ko o si ange o ko lingo ai ko lo hane a fonua ko ni ko a fonua ri aki ango te vakai ki ai te vakai ki ulo akau at mai ko ya ulo akau te vakai ki uli ai ko lo ko nga hi fale ku tatau ko lalu tatau ko to pe ato ia ko uhinga ko uha maka uli ko ni ta hoko ki e fu ko ne ka po ia ai funga ko ya fonua ko e ka ngai fa pure anga na malolo pe ia moli te ta to kon so na ngai api hono frama ngai leve mo kino ha ko ia pe a na to ki kamata foki ke ngai fa pure anga ia hon a ka ngai fa pure anga ko ina anga pe fa nga mali pe na ta no fotokoni so na ngai api ko e tu nga ko he moto ko se tu ta ki ko mole la ya o to ye tongan tu ke ya ni ai ngai kata pangke ngahi kata pa bisnisi tu o ngahi ngau e mga mea pehe ko mole lahi ki o kata telefoni TCC ma TCCL tu ke hea nge ai ngahi api ako ko ngahi fale mahaki uesia ka ke lame se tu taki pa ko ngahi whanonongo whapure anga o pa ale ko ke ngahi fale whamafola lea
Koe anga mai ni foke o wha o mi pe i me uri ma mea ka ki te lawa o mea ko pau pe ke tiriwa pe ngai mea ko ia ka ko ue sia lai au pita ngai mea ko toa te ia i e whanuani meongo o ke iho koko atu pe lolotonga e ni ai ngahi tu unga koe ni koe nai ho koka mahina pe ka te mautolu ai viviri o mautolu si ngai family me ngai whanua koe nai toa pure anga ke whai ma whawhelonga ati ke kai ngai tongani whamatala me ofisi ko ia o e tasa kaulaha no sila ko e tamo Australia ai tautu ua ni o na ngai ofisi e ngahi family ko na ukole pepe lava tu ngahi telefoni malo ko una ke pepe ilo na ngai family morina o na usike mo ui pepe na ustai ko tote aia ko ngai ai te wakai ki e ame ko fra ofa ko e kakai ko e fonua to ke anga tata te fite tai pongpongi ka pa te lele holo i no alofa o hange ko kulao hange ko ha feitu do ka fonua nei to o sei ko e ha hatau hange ku fanga fata po hange te hanga ko te wakai ko o ku grey pe me ko toa ia foka ko lano mo kia o a fuhi aki ai uli mo efu ai funga ko ia i fonua te ko lava pe ngā ua ia ngai fitu ni ke wha tona o whakamaa ka ko whi mafu ko sai pe fok mo i whakala e tau mai ni o wange ko morina te lahe ngahi mea ngā ua ke nau tokoni ki hono fufuru ai muri pe ma mea ko ni ka ko ke hoko ato ke to unga ko ia o mo ui to mo no fa fitai pe ke e ki mai mea mo hala whanonga ko ni ko fo mea tonga ni ka te whanonga pe ki to hi fo mo e mawahe ake ngai wakapuna ka mai na pe ko ngahi tokoni me lau la puna ko Australia mo no sila ngai wakapuna ko ia ko ma ko no mahalo pe ko pe kwanga fe pe ko nau savea ko me lai malo ko nau flau mai o savea ke anga ko to anga fe tu ai fon wai tai mini kana au pe ko ke moni te weekend ni na e sai no kore o ka volunteer to lahi pe to koni ke ka so ti ama ka policy yo no tafi mo fa ma ko le anga ko ya o malai va puna fo amoto ko i pe ko na ke fa fa nga mali e hange ko kulave ki anga va puna me to pore anga he ko la ko ha mai ke to nga ko ki ai ko e atongani ko i tai mini ko me ko ki nga hi vai no nga i api o ko sia au kito me fa fala la pe vai pamu ka ko fai pe ai fale ia po na mo i ke ka kai ko fonua ke na takta has to kanga te ke to nga ko tu na so le ni ko ki o ngo pe ula ke to ko to ko ia me tonga ni to ke ka pa ta me ke mai Katalina malo au pito ko ilo i peo ku mau fia lahi mo honga ia mo oni i hu mai koini ai ongongo mo ava mo whanga maari mai ai laine ki whehu i atu pe e Katalina i he taimi koia na e watu ai whakatokanga pe au kula ki a mou tolu i tongana na e taimi whiunga pe homo whitukutuku ko ia me i he fōsho ki loto whanua he na mau siu he u ata ia ai kiu mai u mea lele pe hange nai na i keke ngā uno ai kiu ki mu a ia i he taimi whawhufu ke taimi koe nai tō ai pe au kula ki tongana ko he wakai atu pe nai ngā ue whoki ai palani ki he whitukutuki loto whanua pe nai ai whakawhi atungia i ia he lahi koe o mea lele i tonga mo e whakawave e ka kaitoko lahi whakangataha pe ki mataki ki eua. ko ia kono moni e sulieni ko tali ke nei ke taimi fe unga ia e ko ngai api ko ni ko lave ki ai no tu ko ngai matafanga ko ngai fa matala nei ke ai peni i hina ai pe nai ai nau o ho vale e nau sio ha ko ke ha o ko e tahi pe mo pe au ka ko monu pe nei ke ha o ha nge ko ngai pe au kula ko e ka koe me ko oho ake koe ai tahi ki o nau ngahi api. E ngahi whale ko ngahi whale funga waka na
malu pea o lunga e nei ni ihia nei iai. Koe anga koe ko whamatala koe a kuanga e ko whafofua. Aian mahalo pe koe na e tau hao hanga ta pupu mai koe ni koe ai pā mai koe ai mea ai fuongo le o lahi. Teu whatata atu pea nge ko mautolok mawofi. Maha nai fo I poloka taha me he matawhanga e. Koia. A ngā lulu ko e whare ia o koe ngā lulu ia I pā koe ai hange pia ka fu mo fu ke lahi ai ko mea pia ko o whare I ke taha kotoa ko ne mo fu ke lahi pe o te tatari ka whatokanga ko pe he ko whatokanga na ki ke lea ha sirenia pe ko whainga mea ai ko foi whakatokanga ko winga uia ko ki ai whakatokanga mai a ki pe pā ko kapio ke poto pe ko kakai ko ne hoko pe ko pā ko ai mo ngalulu pe he o whakaukau pe kakai a ko mo fuike ka ko uhinga foki ko pā ko ai pahuhu mai ko ai puhi ko ai mo unga fia ko kulau ko ki ai ko te foi lele me ko me a malo pute tempo te hila me ki te mo ko sa we o si ha we ai tahi he nai pe he me anga whamatala hange ko foi pe au nai tolu pe te lahi ange Koia. E whamatala kon ko anko o whahoko. Nei e whainga ki toi whoki. Ko te whokat kita ko ia o ko tawe. Tahi o kaoi mo maka mo mea. Ko e kiu ko he hala ko mea ko ne whainga tātaha. E whainga ko ni ko e ki ngai whaitu malunga ange. Ka ko mea pe ko e na mea mahino ko peau ko ni. Ko matawhanga pe. Na lahi ko e ne hanga ko e owesia. Aia o ngā tātu pe ea e. Ngahi kai o mai ke ngahi whare he matara whanga tau pehe whika tolu ai ko whika auraki whika ua la venga tamaki ai ko whika tolu ko ngako ko parea mai ia e ngai mea kako te anga koe te whanonga koe hala koe ki he mo I sopo atu alu ki pātangata te toki sio ai he fulai whawhaua pehe ai peau ko mo tolu mo whala mo I tonga ni koe ngai sai tuoka ko ni koe I he matawhanga no ko alo wha tau lue hanga ko lue ko he hala ko ni ko ala tu sop mea. Ha pehe pe au ia whahi e mea ko hiki mai o lako mai ke loto hala. E sai tu o ka ko tā noa ko ki ai. Ko ki ngata ino whetuku mai ko mau lahi au pito. Wanga mahenia ki pehe te wakai ko ki ngai mau ko he ngahi a wha. Pe te ki te wakai ki taia ki hake lahi pehe mi mai e tahi mo pe au te ilo e pe au kula. O sta aonga pe ta aki pe ai sai poka e ko ia fai o lako mai mo ngai fu maka la lai ko te whaka fuafua ki taia io no omi e pe au ko pe au lahi au pito ko pe ko nei ha whakatokanga ko winga aku ia ko whakatokanga pe pā ko e mo ngafi toki wakai ki taia ki ko si kamatai hao e tahi ko te wakai ki kau polisi ma kau sotia ko la osti tui te unga pe ai puti mo mea ko inga ina na osbi alo pe hala o tuli tata te fito fo ke to po o ke fu mau inga maria ka na to o tata fa no pe ina he speaker mo me ake kakai te na finga kai ko fa to ka pe ko me ko ke pe na yo le ha siren fa to ka ninga me pe na le Tangata au pito e Catalina koeni na mau talu pe ai hoko ai whakatokanga pia kula koe na mau whanongo pe me tongana mo e lele tai tuku e mau ngahi laivi koe me I Morini hono hufe kina e he kakai ake nao telefoni mai me tapa e wha koe o e kolo pe si ofa pe koe nao whamili pe tu usi a laine fitu taki mo tongana koe mau lotu tai tuku humai kau whaife kau humai kakai ke kehe pe tā hiwa whakalotu hoko pe ke mau ki update fo mai he hai komisiona o tonga I Kenpela aina e hau foke u whamatala fau I he hai komisiona koe o Australia me peko no sila me tongana mau tala ki ongongo sisi I pēna e mama mai mei whonuana ka kau
kau foki ho kau mai koia he tau ngahi o ngongo e pōni koe me whakawhia koe tali lotu mo e whakawheta e kakai me murini ke whanongo ke ongo ke mea nei hoko me tongana mo e tō e whakawhehoko taki koia ai laine e whetu taki pe telefoni koe Digicel me murini ki tongana koe kau ia e whutari lotu mo oni pe ko mau nofo heni o whia lahi mo kamatanga loto whawheta i koia mei heni. Koe loto seini pe ke lele hoko pe me morini. Ko koe mea whia. Mau honga ia mo oni pe mau whia ke whanongo ki hole o Katalina. Io Katalina, mau whia a pito. Malo mele. Ofatu. Ofalahi atu kia te koe Katarina pia o ko ilo te ke whemo e kine henga he whitutaki me Morini kai mā loho si whakatā taimi ke humai he Pasifika he via whini mo ngahi ongongo mahu inga koia mei tongana ma ofa atu au pito ke mo tonu mo tala monu ke kau ngā we. Iyo. Ofalahi atu au pito ka mo tolu whamalo atu pe i he tau whelongo aki. Pehange koe lau koe kamataini o e pahau ke toi hoko atu ai whetutaki koe mea whawhiawhia pe koe ngā kumaru pe a tongani la koe whielelei pe ana awhiwhio tamatui ko tu pono pe ke taine kuini nana spau pe mai toi ngā whare ha moe o fo kai uma a fo ki ai kau taki lotu koe ekpalimia kau maa e pule anga. Katarina whakawawe atu pē ka taki, ko e hā ai whia mau vevili ho tau kainga me tongana e malawa, e kainga tonga me morini o tokoni atu ai ki a moutolu. Ko ia, ko toi pē e mele ko ki motu hia laine ia, o ko whenga ki toi keneka ko kakato foki mo ma opo au pito, ai whamatala ko ia a Katarina me tonga whawheta eke e ki mele. Whawhetai surieni. Fuck
ua motonga